O sama, o ama, o ama, o sama. O sama, o ama, o ama, o sama. O sama tai kiphilwi phaikha taklai bisini. O sama tai kiphilwi phaikha taklai bisini. O sama tai kiphilwi phaikha kami gwnangwi. O sama tai kiphilwi phaikha hayung gwnangwi. Chwng pal khe berainai, chwng pal khe khulumnai, chwng pal khe tongthoknai, chwng pal khe mwsanai. Chwng pal khe berainai, chwng pal khe khulumnai, chwng pal khe tongthoknai, chwng pal khe mwsanai. Chichi bora rachi bo kayo osano. Raja Maharaja bo kayo osano, kayo osano. Kan borok kanwi chwngle joto mwsanai. Chini sanmung chwngle sanwi chwngle khulumnai, chwngle khulumnai. O sama tai kiphilwi phaikha taklai bisini. O sama tai kiphilwi phaikha taklai bisini. Chwng pal khe berainai, chwng pal khe khulumnai, chwng pal khe tongthoknai, chwng pal khe mwsanai. Chwng pal khe berainai, chwng pal khe khulumnai, chwng pal khe tongthoknai, chwng pal khe mwsanai. Bwswk jora twi tongthok chathok khai norok palai laikha taklaini je osa te tini tamoni bagwi bor thang tong? Belai no hambai. Chini bosoro waisa chwng osa mwtai palai laio. Chini dirgo belai no abo bo utsob. Abono kitingwi no chwng taklai bo chini Mungia kami bazaro chwng belai no naithothok, belai no tongthothok khlai chwng ma osa mwtai no palai kha. Palai mani yagulo chwng tini bono bidai rinani thangwi tongo elakani joto borok, khe joto okra chakra pal miliwi chwng bisini khorang bai, khamni khorang bai, dhup kathini bahai bai, satrani bahai bai bono chwng naithothok, tongthothok, khatongthothok khlai chwng bono tabuk bini bidai janoknani bagwi chwng bono twi rukungo tlanglai tongo. Or jaga chini oro tongo chini borok gwnangjwk social activist tongo bo, dophani samung tangnai tei oro chini kwbangma tongo chini, kwbangma tongo oro chini area ni hai chini parani lukurok bongni chubachu, bongni hamjakmung bai no chwng tini bwswk naithothok, naithothok mane chini jora tei chwng belai no naithothok wngjak, belai no tongthok wngjak tai mane chini paro chwng pal mili ba kaimani ba chini thani oro phunugwi ri mankha je chwng thansa khlai chwng pale mole miliwi no chwng ma Durga no tini bini bidai janokna bagwi chwng thangwi tongo. Boromjwk, norok sibrum brum no osa kaio, taklai bo kailaio. Bwswk amani thani kunu mungsa sanrwkha bosong dophani bagwi bobo hairok. Hambai, belai belai no hambai chini takhukno. Chwng chini je Tiprasa, chwng jokhon chwng mwtai khaio khe chini bwkhano chwng berao chwng mwtaino salaijao. Karon chwng saimano chini dophani bororok bisi mwtai ataino nasikya ba bisi mwtaino bisas khaiya wngo. Kintu tabuk chini dopharok sijakha. Chwng joto kisuno chwng mannani hinkhe chwng tabuk mwtaini thani bo chwng surina nangnai. Oboni bagwino chwng protik bosorno chwng mwtaino chini o jagao chwng kailaio chini bazar committee twiwi. Belai belai no hambai rwo chini je takhuk song jotono kosto khaiwi tini nijini samungno khibiwi tini chini parao kaisa mwtai wngthu chwng oino jagao thangwi naina nangya jat khaiwi mwtai kailaijao. Belai belai no hambai chini bazar committee rokno tai chini je tabuk o jaga committee tongnai rokno bo tai chini dophani wngwi je jara tini oro manjaknai borokno bo belai no hambai. Tai chini o area o nini 18 mora hoite chini yang digi kunu tai mwtai kaimani jaga kwrwi chini mo Mungia kamio simino tongthotok naithotok chwng sacha khaino chwng mwtaino chwng par khaikha. Chwng teibo naio chini bwskango bo chwng obo hai kheno naithotok khaiwi walai kaijak kwrwi khai chwng tini takhuk bukhuk jotono. bukung bara chini je kha thansa khe se o mwtai no suri lainani. Obono chwng taklai teisa chwng amani thani suri narwgo, chwng khali bo kaham kwrwng khaino chwng o mwtai no ma khaio. Mwswk saui no ang amano teisa khulumung yapharwi nono bo hambai.